Hari ini kita bakal ngomongin Keychron K2. Nah, ini keyboard mechanical yang wireless. Nah, kebetulan kita hari ini beli yang Keychron K2 versi 2. Ini udah versi 2-nya, berarti ada revisinya lah ya. Nah, ini yang kita beli adalah versi yang aluminium. Jadi ada dua, ada aluminium sama plastik. Dan dia juga backlightnya ada dua pilihan, antara RGB, yang kita beli ini RGB, atau yang putih doang backlightnya. Nah, untuk packaging sendiri ini sesuai dengan yang kita tahu lah. Kalau Keychron itu biasanya minimalis dan compact. Nah, ini kotaknya juga udah kelihatan minimalis dan compact banget. Nah, dari packagingnya, isi package-nya adalah, tunggu sebentar. A few moments later. Nah, isi kotaknya adalah, ya, jadi ini sebenarnya kita buka. Jadi packagingnya awalnya ini foam dulu, styrofoam. Terus keyboardnya ditutupin pakai plastik ini. Lalu keyboardnya lagi ditutupin sama plastik lagi. Ini jadi buat secure banget lah. Jadi meyakinkan waktu kalian dapat produknya masih bagus key-nya ini. Nah, terus kayak mereka belajar bahwa kita malas baca manual book seperti ini, jadi mereka ngasih guide yang lebih mudah untuk kita. Nih, gambarnya ilustratif banget dan ini jelas banget kegunaan-kegunaannya daripada manual book yang biasa kita nggak baca. Dan juga mereka nyediain pair keycap ini buat layout Mac atau Windows. Jadi awalnya dia ngasihnya yang Mac. Kalau kalian mau layoutnya Windows, kalian tinggal ganti aja. Karena mereka juga udah sediain, ini ada keycap puller. Ini buat kalian mau ganti, nanti gampang, tinggal masukin ke key-nya, cabut aja. Nah, terus kita dapat satu kabel juga. Kabelnya ini bagus banget. Jadi dia pakai jacknya bentuknya L, ujungnya USB Type-C, satunya USB biasa. Nah, ini udah ada, ini harusnya bagus sih. Ini ada protectionnya. Dan ini udah braided, ini kuat, kabelnya bagus banget. Nah, jadi ini Keychron-nya. Dia nggak full layout, alias nggak ada numpad yang di kanan itu. Ini cocok banget kalau misalnya kalian mau yang desainnya minimalis, nggak makan tempat, dan looks-nya tetap oke. Dan dia bisa wireless dan wired. Dan ini yang blue switch. Ya. Jadi di sini ada input USB untuk powernya dan buat wirednya untuk pakai kabel. Pakai Type-C tadi udah dikasih. Dan kedua di sini ada toggle atau switch lah. Ini untuk ganti input OS-nya ya, sepertinya ini Windows atau Android. Satu lagi Mac OS. Dan satu lagi switch-nya toggle-nya adalah off di tengah, di kiri BT ini harusnya Bluetooth dan kanannya itu kabel. Jadi kalian bisa pilih nih mau wire pakai kabel atau wireless. Kalau mau wire pakai yang mode kabel ini. Kalau mau wireless dia support pakai Bluetooth. Jadi kalian kalau misalnya mau switch pakai wire atau wireless jangan lupa diganti switch-nya dulu ya. Oke, mungkin kita cobain langsung experience-nya atau setup-nya ya. Dan lihat RGB-nya kayak gimana. Nah, kita coba cara connect-nya ya. Pertama kita cobain Bluetooth dulu. Kalau yang Bluetooth, di sini di panduannya toggle-nya harus diganti ke BT dulu Bluetooth. Lalu kita pencet FN dan 1. FN itu yang sebelah kanan nih, yang FN dan tombol 1. Nah, harusnya nanti kalian tinggal buka di PC kalian cari di Bluetooth-nya harusnya udah ada Keychron gitu, ntar kalian pilih, nanti langsung pairing. Kalau misalnya kalian mau device lain ya tinggal FN 2 atau 3 ya, kalian pilih slotnya nanti. Terus kalau misalnya udah di pairing harusnya tinggal switch-nya tinggal FN 1, 2 atau 3 itu kalian mau connect kemana. Nah, kalau misalnya mau kabel juga harusnya sama. Kalian tinggal switch toggle-nya ke kabel dulu. Lalu tinggal pasang kabelnya. Oke, terus tinggal colok ke komputer kita. Oke, kita lanjut ke typing experience. Nah, setelah gue cobain tadi, gue yang biasa pakai keyboard biasa, pindah ke mechanical ini, ada feels tambahan yang berbeda sih. Pertama, ya ini suaranya.
Ini satisfying banget. Terus waktu nge-press key-nya pun ada feels-nya. Ditambah lagi ya ini layoutnya simple banget, jadi semuanya rapat. Itu jadi buat fast typing enak banget. Jadi buat kalian mau gaming, mau ngerjain tugas, ngetik, ya ngoding pun nih fine banget, enak banget. Untuk tingginya sih menurut gua nggak ketinggian, ini pas, ergonomiknya buat gua pas. Jadi ya tangan gua otomatis jadi ngangkat atau nempel sendiri tuh pas, berarti sih menurut gua ini pas. Nggak terlalu pegel, nggak terlalu berat, nggak terlalu ringan, ya all good sih menurut gua. Nah, tadi mungkin belum sempat ke bahas terlalu banyak. Jadi di sini ada mode RGB-nya, di kalian pencet tombol saya ini aja. Ini ternyata ada kurang lebih ada 15 lebih preset. Jadi warnanya bisa beda-beda, kalian pilih sesuka kalian mau gimana. Terus ternyata kalau misalnya di beberapa mode itu bisa dipilih warnanya. Kalau kalian pencet FN sama arrow kanan kiri, itu bisa kalian pilih warna RGB-nya. Selain pilih preset tadi. Jadi sini bisa support 3 device, bisa Mac, bisa Android, bisa Windows. Tapi jangan lupa switching toggle-nya di sini. Nah, kalau misalnya kalian mau wireless atau mau dicas pakai kabel, jangan lupa kalian switching jadi kabel dulu. Kalau misalnya udah selesai casnya cabut, jangan lupa switch ke wireless, ke Bluetooth-nya. Tadi kita sempat lupa sih. Jadi tiba-tiba kalau nggak connect, jangan panik dulu, itu bukan rusak, tapi coba lihat switch-nya dulu ya. Terus ini baterainya 4000 mAh, ini harusnya bisa awet. Mungkin seminggu sih harusnya bisa. Tergantung RGB kalian, mungkin kalian pilih. Kalau misalnya terlalu rame-rame, kayaknya dia bakal cepat habis sih. Nah, buat gua nih sebenarnya gua nggak terlalu suka mechanical keyboard. Jadi tadi setelah yang biasa keyboard ini jadi tangan gua lebih rapat-rapat gitu karena layoutnya emang simple, rapat semua. Untuk harga sendiri ini harga 1,4. Kita beli di e-commerce. Nanti kalau kalian mau beli bisa cek di bawah. Nah, ini switchnya nggak bisa diganti. Jadi kalau misalnya kalian mau yang red, yang brown atau yang blue, kalian pastiin dulu kalian mau yang mana. Kalian bisa cari infonya dulu, beda-beda switch itu kayak gimana. Karena di sini non swappable, jadi nggak bisa diganti. Kalau kalian udah beli yang blue ya dia nggak bisa diganti. Tapi kalau misalnya kalian yang mau mechanical keyboard tapi nggak mau terlalu berisik, ada soal switch warna pink, tapi mungkin bukan Keychron yang ini. Mungkin bisa cari yang lain. Dan kalau kalian mau cari wireless keyboard yang mirip seperti Keychron ini tapi bukan mechanical, kalian tungguin video kita selanjutnya. Di situ kita akan coba bahas wireless keyboard yang bisa multiple device juga, bisa multiple OS juga. Ada backlightnya juga. Tapi dia nggak mechanical ya, lebih cocok buat kalian yang nggak terlalu suka mechanical, masih mau full layout keyboard. Nah, kalian tungguin video kita selanjutnya. Supaya nggak ketinggalan, jangan lupa subscribe channel ini dan follow Instagram kita di nsquare.crew. Oke, see you. Enak juga nih. Gue beli ya, Sen, setengah harga. No.